তাৰ ভুল কাম কৰা আৰু তাৰ যিটো ফেইলিয়ৰ, যাতে এইবোৰ কথা ৰাইজৰ লগত গৈ নাপায়, তাৰ কাৰণে তেখেতে মোৰ এগেইনষ্টত FIR দিছে আৰু পুলিচে মোক এৰেষ্ট কৰিছে। Labangso aphan kidnapper Student Association pu kapinrem abang ke neli digest ode, lapen waida klarsa pen neli challenge lo. Charli Asong aphan Karbi Students Association pu adim, Kar Kidnappers Association pu J I Kathar laso comment kipi, labang ke Karbi Lo Charli Asong atum kroi. KSA Lumding Road, Khongson Rongpi, a-group atum, penang an, latum akehai J I Kathar FPV burning akam temlo. Lasi alanglitum atumi asonson ke kachikimo dunji nang, charging plastic, alam aputhak kachikimo dun nangji alam lo seta alanglitum lapuson sai lang keklem abang ke nelitum ahin pen alangtum aphan pinrem pon kok. Lasi pini nanglitum aphan itum ahokpet press meet kepha nangthe alamthe lapu henlo. Kedamtang arni KSA Lumding Road a-group lapen penang an asongja pu atum social media along pen chenglok nelitum APHLC amekhu akehai J I Kathar aphan pinrem iputot lapuson alam dolo. Labangso alam aputhak nelitum alangtum aphan lamvoi kipiji lapen Karbi Anglong arat aphan kepachiniji aphansi nelitum pini labangso press meet along. Labangso press meet alongsi nelitum kedamtang arni CEM Tuliram Ronghang kehai press meet kehai alamthe tame nelitum ningje pon kok. Alangli press meet along lapusonsi ningjelo. Karbi Lo Charli Asong aphan Karbi Kidnapper Association pu J I Kathar amen ki-in. Laso aputhak condemn lo pusi alangli pu. J I Kathar kehai lapuson Karbi Lo Charli Asong aphan kapinrem abang ke chokche pusi alangli ningje. Bonta ithe alam alangliphan itum kepaklar dun itum mate rat aphan kepaklar dun itum alam. J I Kathar akehai Karbi Lo Charli Asong aphan pinrem re. Komat aphan lo alangli kapinrem ke? Kidnapper Association si alangli kapinrem. Nanglitum alangli J I Kathar akehai lam keningje a video footage atum langnon. Hadak Karbi Kidnapper Student Association pu alangli ningjeje. Bonta student pu aphi labangso a-word ke-et pon ke, kebidun ke, alanglitum si lake fabricate ke puri. Lasi Kidnapper Student Association pu amen ke-et ke lake CEM Tuliram Ronghang amethang amatsi ke. Rat aphan kepom nanghuji aphansi J I Kathar akehai mate APHLC asong aphan rat atum aning pedokdetji aphansi alangli lapuson alam chobai kedamtang arni ningje. Athe Kidnapper Student Association pu ke labangso alam keningjeje vek alangli. Lake rat thekprong ke. Seta student pu halabangso ahobdo abang ke alanglisi fabricate ke puri. Alanglisi ke plus lake kedo. Lasi lapuson abang ke rat aphan chonghui lang ke chobai nang. Alanglitum political ali, jongjong ali aphan klem. Halabangso social, halabangso press meet alangli ningjelo. Nini nithom aphrang tame laso alam ke neli social media along theklonglo pusi alangli pu. Tangte isi kemanghui alam nang halo. 12 tarik arni Diphu to Manja, 5 mile a-field along dak itum rat amei mate sexual awareness a-program ahutsi J I Kathar akehai la Kidnapper Association pu alangli ningje. Ahokpet alangli jongsi Karbi Lo Charli Asong aphan kachinghon pame pusonte, kopi apot alanglitum puthot arni alanglitum lapuson press meet hanghedet. 12 tarik arni, J I Kathar kehai labangso alam ningjelo, alangtum press meet kehang abang ke 16 arni kangsam. Matha damtha. Niphli aphi si alangtum press meet kehang pulo tangte, alanglitum aphan komane kapingkhat, komane alanglitum aphan ingcheklo, pulo, nangtum dodun klik, nangtum kirem angdeng si nangtum dokoklo. Laso pen apotsi nangtum lapuson pini samdundelo. Halabangso alam komane alangtum aphan kipu abang dolo. Nelitum chini ateng pute Bongo Sena RSS atum si alangtum fans tiket. Amat laso pen ajoksi alangli press meet kehang, aning kithi pensi press meet kehang. La kaduk pute kongkong. Jongsi Karbi Lo Charli Asong aphan kanghon binong pensi alangli labangso press meet kehang pute laso aphrang si alangli hangpin nangji. 12 tarik arni J I Kathar kehai alangli labangso alam ningjelo, budhar arni alangtum chisong pin nangji pulo, press meet hangpin nangji pulo. Pi apot hangpin ya. Lake alangphan kapingkhat abang do. Amethang aning kematha, Karbi akhei pen kecherap, Karbi akhei pen kanghon, aning kedo pen labangso press meet kehang kali pusi nelitum ahin pen alangphan tum. Lapen alang kehang. Madu political asong sitame, madu asong jat sitame, Karbi Lo Charli Asong aphan pinrem repin nang selang lagi pun. Bonta Ithelang, alang chiteng tak lo thai lo bon. Tangte nelitum chini lapen nelitum tengne lapen Karbi Anglong arat atum tengne. Alangli kedamtang arni KSA aphan kapinrem. KSA aphan kapinrem, KSA aphan non itum political party ke nangpherere, nangphere dordi pu alang methang amatsi nangkerap ningjelo. Nangtum hakhi demi nangpak nangji. Lagi ho. Alangli ke neli alam. Dak pilot ke. KSA pen chenglok hamphang asong atum aphan nonke rat chari asong atum pherere CEM Doctor Tuliram Ronghang. Alangli si kaningjelo ke. Kopi apot lapuson rat aphan alangli pamang nangji. Alangliphan si salam thik ani do. Sining leng thok ta amahang chiru pu. Nonke komat amahang le chiru ke ente. Ha? Labangso alam thak si argo lake si alang nang ke-reply tu. Lake nelitum ke neli alam ke. Atum nang ikon. Lasi alangli lapuson asai nang klem nang. Lapen non alanglitum abidi langno keklem nang lapuson. KSA lapen APHLC angbong pachar boji aphansi labangso akam alanglitum keklem binong. Lasi alangli kedamtang arni kami political asong majok a-political asong sitame KSA aphan pinrem repin lake alangli aphan chupai. Lasi kechupai akam klem nangji. Ake hai tulong. Lapen itum kemanghui me alam nang lahelo. 12 tarik arni labangso alam J I Kathar kehai Kidnapper Association pu alam ningjedet nangji. KSA atum mata. KSA mata la Inglong, Lumding Road KSA, especially Thomson Rongpi KSA. Alangtum chisong pitangji pulo, protest pitangji pulo, pi apot ingsamri. 12 arni pen ingsamri, 16 arni ingsam abang CEM Tuliram Ronghang press meet hanglo. Alangli ningjedet aphi puthot arni atumi abangke Thomson Rongpi alangli pen komat ne ajir ko tu. Kadokave KSA mai kali, alangtum nang commission asong atum dole atum chini. Ta Thomson Rongpi kejapon penang an asong atum chelangdunsi atum abangke APHLC amei phu IFG abang parning akam atum kam klem. Tangte mathasina. Kidnapper Association aphansi J I Kathar kehai kapinrem, KSA aphan kapinrem kali. Tangte kopi apotlo la Kidnapper Association aphan kapinrem ajoine alangtum ke Karbi Lo Charli Asong thur pak pen sir, J I Kathar kehai IFG parning ni. Matang ke alanglitum si kidnapper binong ma. Labang arti nangkok ko. Athema Kidnapper Association kali ya alangtum. Jongsi alangtum kalangveklo. Puson surrender non chethan tak non rat aphan. Lasi alangtum lapuson asai langno keklem abangke ingtong nang. Komane arat chari asong pen ali longji mene. Halaso kematha abangke Karbi Lo Charli Asong along chelang. Nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA aphan nelitum respect. Nelitum mata song along keklem nang, keklem nang atum sedel. Nelitum chini. Seta alangli Thomson Rongpi, alangli keklem abangke, lake nelitum, itu selesai hingga alangliphan condemn lagi. Jongsi alangli jongsi khei aphan kachinghon pensi Karbi Lo Charli Asong along alangli non klemdunbom pulo tangte, ba kedamtang alangli khei aphansi arjapbom pulo tangte, kopi apot kedamtang arni, kopi constituency lo? Korkanthi. Ha? Korkanthi. Korkanthi kali. Chinthong. Chinthong homosti along Nepali akhei atum KSA amei aphu aphan sut marani pu kangton, kutta ka bacha pu kangton, junu dak junu dak alam kangton do. Kopi apot alanglitum halaso song det? Kopi apot halabangso amei halatum ne bang pen ingnang nang pen atum ingsai si det? Jongsi ahok hak alanglitum khei, alangli khei aphansi karjap pinon pu tangte, la-anchot ta kalilang. La-anchot ta kalilang. Itum thekdam longlo. Non hejong dak Borlangpher along inut le KSA klembangphu aphan Hinguli amonit hisap padongthor, ata ha habit pon ke sap system kena keluthu. Lata rong arat si alangtum arat. Kopi apot alangtum chisongsedet? Kopi apot alangtum alang condemn dedet? Kopi apot alangtum fegi burning dedet? Labang atum question arju neme po. Jongsi alangtum khei aphan chisong pinon pu tangte, la-anchot ta kalilang, kedamtang hadak Sri Mongol asopo, Karbi pen kecholang rem lake, duk thekprong lo lake. Kopi apot latum ingsamdunri lake. Lapen kedamtang ahut CEM Tuliram Ronghang kehai Karbi Lo Charli Asong aphan ke non itum nangphere dordelo pen ningje ahut kopi apot KSA atum ingsamdunrilo alangtum? Ha? Kopi athe ingsamdunri? Laso question atum arju nangkok alangtum aphan. Pini nelitum kachini ateng pulote alangli lake komatne Arat Charli Asong along pen ale longji mene pu kematha kedo pensi alangli labangso akam keklem. Nanghuda meme. CEM Tuliram Ronghang kehai 16 arni press meet dolo, puthot arni alangtum press meet dolo, non do. Penang an KSA atum non press meet chenglo. Lapen even non MP mata arang le, isi alam kan itu. Latum akecherap do pinon, kedasan keklang kan. Karbi Lo Charli Asong bodi independent ni latum. Ha? Lap ta kelang, ahok lang do. Penumol min kedamtang MAC election aphrang aphrang. Di, alangli kopilo puke? MLA aphrang. MLA aphrang aphrang. Nangtum KSA atum ke dalal pusi kipu. Kopi apot latum ingsamdunri ke ante? Ha? La nelitum APHLC asong ingtangpo. Khei aphan karjap. Ahok akam keklem ke apotsi alangtum kelangdun un-e ma? Labangso alangtum arju nangkok. Alangli inut MLA si KSA atum aphan dalal pu kipu. Halaso atum ingsamdunri. Lasi lapuson abang ke alangtum klem nangne. Klem nangne. Lapen isi alam aku, nelitum pudung, nangtum ma lapu lo. Ajat majok sita, majok abangphu sita, det keja punon, ba song keja punon, di, amethang apower aphan, khei aphan apar, amethang apower aphan kachinghon munak asong japo ba aleader atum ke rat atum ta atum nangji. Kali pulote itum akhei jodet. Pini arni itum theklonglo. Amethang akhei aphan apar, non ke apower aphan si chinghon munak. Amethang anghoi aphan chinghon munak. Laso ajoine si pini itum Karbi Anglong kesung nangret. Laso ajoine si pini itum akhei atum, itum kevir nang, itum ke kachetong nang. Lasi chethandam, chingkidam pulote lake sentiment alam pen. Seta nelitum labangso press meet hoi pen kadokave aphan kethan kepachini kangtung abang lahelo. Non BJP RSS atum Karbi Lo Charli Asong lapen APHLC angbong a-relationship phalang nodaksi latum political ali kecho-en-ji aphan atum kam klemlo. Lasi Karbi Lo Charli Asong kadokave klemdam rapet akorte ingjir do-an aphan nelitum ahin kachini kangtung abang ke lahelo. Nanglitum nelitum party aphan misunderstanding nangmatha nangji. Nelitum ta KSA aphan chinghon. Nelitum ta aman pi. Lapen nanglitum akerap. Kadokave itum cherap rapetsi pini arni ilitum Karbi Anglong itum songdun longbomlo, tumren dun longbomlo. Lasi kadokave Karbi Lo Charli Asong along mesen mesa leader atum nangtum methang methang angbong chinine abang ke lahelo. Non la Thomson Rongpi a KSA Thomson abang ke nanglitum angbong cheng ingsai aphansi keme. Athe klangdak alang BJP a KSA pu klangdak alangliphan ke. Lasi lapuson abang ke klem ke. Lalo nelitum pen lam. Hala, Sainik School Thomson Rongpi thai rara. Oh, lalo dolang, oh, dolang. Jongsi, Sainik School. Jongsi CM alam chingkidang pulote kedamtang ahut ta Marthang sina. KSA aphan jail kethap chenglang komatlo ta. Phurkimo along nangdopo. Simeon Rongphar aphan komatlo jail kethap. Ilun theklong rong. Akehai Tuliram Ronghang si jail kethap chenglo ke itum theklong rong. Lasi alanglisi phurkimo abang ke phalang. Lapen neli ako rithu lemdak asonlo. Kidnapper Student Association puke J I Kathar neli longle, APHLC asong neli longle, la Kidnapper Association, Kidnapper Student Association pu alam, laso amen ke-ir ke lake CM Tuliram Ronghang lake alam atum asong atum si. Lasi nelitum hem. Laso alam ta ahok lo. Nangtum video footage nangtum theklong J I Kathar akhai lam klang na. Nangtum pen pen Sainik School di. Thomson Rongpi thai si BJP abidon lo. Rat abidon lo. Sainik School alam. Ilun theklong. Adim visit damte nangtum mana chiniji. Haladak itum Karbi arlo. Labang bang ningkan ko-an ningkan pharo bang bang kethir kang arlo. Labang hadak arat atum labangso Sainik School aphan nongle kipiji aphan asap ta ningkan he. Tangte kopi apot alangtum joborjosti pen labangso alongle kithi alangtum kematha. Kopi apotsi Thomson Rongpi akehai. Alangli rat akesung chini-et pen rat aphan arjap dundesi. Alangli anut kaprek apindun bom. Lata alangphan arju meme. Alangtum kipu ra pule. Development aphan school dolote rong arat atum mepo, mesenpo. Kecharli aphan avarsai mepo. Ahok lo, school kevang aphan ke nelitum ta ning arong. Seta alongle athali along pen dolang. Non bisar alam, PGR, VGR alam ke ekdom mane ingthai dang. Haladak alangtum bidam musun de mesenji. Lapen thang propose nangji alam. Lapen Sainik School office itum langdamlo pulote 1,69,000. Labangso office ke haladak arat atum lake peon ke. Kematha alam te helo pino lake. Non arni isivet, o chiklo jon pharo hini office nang peon lake. Lake halaso lake ne amen chot lake. Halaso amen NC latum political aling 20 lapen latum methang tangka aling NC pasi. Lasi lapuson asai langno abang ke, klem kita abang si. Nangtum pen kopine Karbi asong atum putar kami. KSA Lumding Road a-chief pu Thomson Rongpi, APHLC a-chief pu J I Kathar diya chohang hit lo tangte alanglitum puthot state kedeng ponji aphan klem nangkok pusi pu lasi laso athak kopilo pu. Neli amu hek alam si paklang lo. Kopi alam athak si J I Kathar akehai diya chohang ako. Alanglitum si pulo Kidnapper Student Association pu ningje det. Pusi alangli ke alangtum kir mati, nai koi mati, teman koi nangji ke. Ta video footage alang theklong pote. Alang ajat step deng sita mu kangsai ke aron si ingsai ke. Anke aron atum abang ingsailo pute ahok pen alangli ninglo ma ninglo ma. Bang langpo video footage langpo. Kadokave arat arjupo. Theklong mo dak anke. J I Kathar ke akehai ke Kidnapper Student Association ke ningje veklo lake. Nangtum ta lang pamino video footage. Itum chinine abang lahelo. Penang an amonit atum itum abang lam karju ke lam ka-reply aphansi itum karju rong iti. Bonta alam arju pen kachini aphan ke bor-i. Lahelo problem abang ke non la KSA atum abang la Thomson Rongpi akehai atum abang. Problem abang. Latum lam si arju cholo. Ta kopisi alangli kaningje ma halabangso a-ortho abang latum chinta nangtum de. Laso pen apotsi non latum posiat lo la alam abang. Athema J I Kathar akehai ke ningje tanglo lake. Student aphan pepo pe. Lasi lapuson kidnapper association along abang ke itum student chelang nangji. Bidi si kipi. Ahok alam lo lake. Neta ne don ne rap atum aphan name dapat nong lo lason atum ke. Rong aphan ta chethanpo lason ke. Kidnapper asong lason patunpo. Lasi jongsi kidnapper student association pu alangli ningje det, hoitu la issue nangkaprek alam. Seta nangli ningje chebe, la video footage la nang lang theklongpo. Lasi alangli ningjeje alam le kosonsi diya chohang. Labangso alar alangli kedamtang arni atumi J.I. Kathar le fegi kekai alar ke alanglisi nonke rat athengno diya chohang. Alangliphan diya chohang nangkok kalang. Ahok alam lagi. Non Karbi Anglong arat lasi pu alangliphan. Alanglisi diya chohang nangji nonke. Athema alangli ningjeje alamsi ningje pu alangli kipu bor-i ke lagi. Rat theklong pro ke lagi. Chobai alam kali ke lagi. Lahelo. Kidnap pu alamthe ke la Kursing aphan ahem pen ke-endamdet ajoksi keklanglo. Sitame KSA atum kipu abangke kethan kepareji aphansi office along an kevan pu. Sitame APHLC pen lapen Kursing Timung amethang lamthe kechepaklang abangke alangliphan forcefully si kevan pu, lasi laso aputhak kopisi nanglitum lamthe paklang ingtung? Oh. Alangliphan kidnap alam kali koson. Sita don atum. Itum theklonglo. Alangliphan hem pen kepon bor-i rungpon rinsi Bolero gari kethap pon. Lake kidnap kalima. Number one. Number two abangke alangli mobile thijok. Lake kidnap kalima. Number three abangke hem achabi ta atum thijok. Lake kidnap kalima. Asin dia ta atum konat tong-le, chelongle, itum theklonglo, lake kidnap kalima. Alangliphan pondet pen konat si ponji ma. Lapen nelitum aphi birta chelong ke ajo baji 10 ra chitim apor alongsi hala Bokolia bypass along asal atum pudi kangbu. Kopi apotsi pudi kangbu lo. Alangtum hem kethom ni misalnya dak pen, dak di pen alangliphan ponlo. People ahem an pele itu dia. Ha? Hadak pudi kangbu si tovar bing komanliphan instigate alangliphan apran ke-erdetji aphansi alangtum kamatha ma. Athema ajo 10:30 apor malom gari ave jalan. Kopi pulo asong sai longle klem ke. Latum jongsi kethondun arni si hem an thondun peme pulote nelitum ta alam nangchoroji. Non la ta klem ke alangtum. Tovar bing odi kangtok la, odi kangtok. Nelitum kechiri atum manghu la mangmarang lo. Lasi nelitum sai lok chisi nelitum thana dam nangkoklo. Lapen nelitum SP akehai along nelitum dam nangkoklo ajo. Asal so nang SP sang pun kolo. Jongsi ning beng bong latum nangle pote sontak. Setting pun sontak. Hoitu nelitum chini ateng labangso alam atum birta longsi atum thonkoklo. Nelitum chini ateng pote jongsi nelitum a party atum thurpak pen SP along damde, thana along damde, koson atum kopitum klem pone. Alam lagi. Lam alam. Pamon nangli lamthe chepaklang ateng pulotangte, CEM Tuliram Ronghang press meet ingnidet aphisi latum adap prang abangke, mephi kekai asai abang dengke. Oh. Lasi latum aphan BJP pen mate la rat chari asong atumsi ketoi pusi nanglitum kipu, lasi laso, Lake 100%, itum lake itum ke honde utang lake 100% lake. Athema itum klangdaklo, lasi amu itum lipo di. 12 tarik arni si, J.I. Kathar akehai ke la Kidnapper Association pu alam keningje. Alanglitum jongsi ahokpet Karbi akhei aphan kachinghon binong, lapen ke lo charli, Karbi lo charli asong kachinghon binong, kosonsi atum 12 tarik arni alam klang, opposite 13 tarik arni latum oppose nangji pulo, lason isi burning me lason isi atum, puthot arni si atum burning ke nangji pulo, klem ke nangji pulo, chisong ke nangji pulo, kopi apot. CEM Tuliram Ronghang 16 arni, arni sam press meet phadet aphi latum puthot arni atum keklem ke. La chote ke la non jail bang latum theklong ingnek time extract min. Lapuson abang ke rat atum nang pini. Lake BJP si atum si ketoi pusi nanglitum kipu. 100%. Lake BJP atum si lake speaker. Kali puthot atum klem. Jongsi alangtum am hetu pute. Alangtum methang jongsi asong aphan kechepangtangji ba kechepame aphansi atum keklem pute. Puthot arni atum step deng kedai bo deng kedai. Kali mata. Theklong la atum press meet kehang kali tame. Lasi amu het tame kecheng mana pulo. CEM Tuliram Ronghang akehai mata. Mithom ni dia prang alangli keduk social media along theklonglo pusi pu. Ipot theklonglo, aso press meet hang. Ni thong bong atum ke, ini ke insam rilo seta, lason bong pemane, bongo sina atum RSS atum instigate lo akehai Tuliram Ronghang aphan, laso sai jokje alangli press meet hanglo, laso sentiment pen alangli aphan incheng lo thai po, sentiment ajoine seta, J.I. Kathar akehai aphan, aning kethi si lam nirong mati. Laso alam keningje ahut si alangli sentiment ong chikang ida si inut a journalist. Lamthe karjudun kana jok alang aphan inchek ketlo. Patheraklo. Aning kethi pen lam ningjedunlo. Are alangli inut Chief Executive Member. Karbi Anglong Chief Executive Member. Alangli ajat a situation le do seta alangli kapangsam nangji abang. Lapen journalist atum karjudun akai do lagi. Atum a freedom do. Latum arjudunlo pada alangli kopisi kachini ma ingsamjin pen lam boidunlo. Lasi rat atum chinipo, oh, mesenlo pute mesenpo, henodak de henodak pada atum sai. Nangla pute kali. Di, ego, nangchini alang ma. Amu hene ke alam. Aning kethi pen si kechepaklang. Alangli aning chepaklang ke lake, rat atheng kilu chepaklang lake. Athe itum selam chinai. Aning ke sedeng kak amonit atum ke di. La, sama rongsopi ta, arpong tapi rongsopi ason. Khutur atum katengkheng lo choiki. Lake kilu chepaklang. Lasi lapuson abang ke ang klem ke. Ini tulang ang tum. Nanglitum APHLC ahin pen abang ke la Inghan Phule along ke Sainik School bilongle pusi nanglitum ke pulo. Lasi patoite pen la Inghan Phule along la Sainik School bidet pulote nanglitum pilo pu? Nelitum ahin pen nelitum ke lahelo. Alanglitum jongsi joborjosti haladak arat aphan anungkutsi Sainik School bikok pulo tangte, nelitum APHLC aparty pen kevang clear ni ingtangkring pen chesongpo. Lapen ke alangtum aphan kepudun nangtum abang ke lahelo. Labangso Sainik School kebi pen ajok Karbi Anglong akanghok thepik hangjangji. Halaso akanghok thepik ahut ke alangtum si adai abang char tum ko. Lapen phurkimo along ke alangtum tok. Sa tumi lo, KSA atum hedi, lamthe si keningje atum mane atum ni throksi angbong sa pori pila J I Kathar aphan he. Laso angbong jongsi, la pine hedi, diya chohanghe pulo tangte, J I Kathar bunani kedam, jongsi pine thek nangkok pulo tangte, KSA aphan pakoi longle pusi latum pu. Oh. Laso thak pilo pi ke. Laso alam kamu nangtum pen karjuhusi ni peklar lo ke. Alangtum diya kechohangji pu alam pi ko selo. Kidnapper Association. Kidnapper Association kipu, kipu apa? Kidnapper Association alangtum kali kente. Alangtum lo charli asong pu. Di, J I Kathar ke hai ke Kidnapper Association si condemn. Karbi Student Association abang condemn kali. Am hetan declare abang. Jongsi J I Kathar ke hai jongsi Kidnapper Student Association pu alam ningjedet koson lale, koitu lale kaprek alam. Am hetan labangso alam ke ningje lo. Lasi non abang ke Kidnapper Association si alam kapindem. Lasi labangso alam aphuthak ke alanglitum aphan diya chohang ningje kunat nangkok lo. Mane ahok ahak alanglitum si Kidnapper Association lo ma. Labang kuma nangkok ko. Lasi effigy burning kuri ke, J I Kathar effigy burning kuri ke alangtum ke great mistake lake. Pini Karbi Anglong arat atum aning oi pilo sopo. Mo a result mo theklongpo. A result mo theklongpo. Alangtum keklem apot amethang methang si atum chitharak nangji. Lake 100%. Pamo pen nangli pulo je alanglitum ke lo charli asong, Karbi Student Association pulo, alanglitum ke Kidnapper Association kali pulo. Tangte Kidnapper Association ke komat atum lo? Kidnapper Association atum ke hala Kursing Timung akehai aphan ahem pen kevung dam atum. Gari hum phokep sose pachijengsi laso aningve. Di, laso aningve kevan atum an ke kidnapper asong. Kidnapper atum. Lasi labangso aphuthak ke mo aron atum si bang ingsa. Komatsi kidnapper ma. Lake nelitum kailo athema. Pini kadokave chinai, no one is above the law. Di. Karbi Student Association punon, APHLC punon, BJP punon, ba kaprek kaprek asong punon, itum kadokave ta aron aber si do. Lasi hala abang ke, hala abang ke lake aron atum si lake ingsai pon. Hala kidnapper pu, kum alam, alam hoi atum pidam pu, pan ho, lapen case number lo atum than ini. Lam, case number abang itum ning abang dah. Sini lam hoi abang itum pidam lo. La nangdeng nangdeng abang FIR abang ke. Lasi non la law order atum kan non keklem kepachat ini, order ini, la kalam pol. Rolo. Kli sibar jing tu lang. La Kursing Timung aphan di, en lam jada atum aphan. Latum aphan ke sotak kangsai pinangji putu nang kehang do ma. Kursing Timung. Oh, kalang labangso alam pi. Lasi itum sodak pen ingsai nangji pusi FIR pilo. So FIR ateng si bang law and order atum keklempo. Kadokave hadak, alangtum kopipi, adeng sang atum kesung chetong nangji ma kalang aron si ingsaipo. Lapen itum asong men kalang apa? Lapuson asai langno keklem atum ke sodak pen ingsai nangji pusi nelitum ke monata aputhi. Accha, tangte nanglitum la nep ingnang nangji pusi nanglitum hanglo. Lapen la case tame pilo. Tangte nonpu an sitame labangso kenep kangnang kavedet aphuthak nanglitum law and order aphan pilo pupo. Nelitum, patumi het atum chingkio, pada, in charge pen. Atum pulo non investigation period soli mulang. Mo apor atum theklong pusi. Lang atum kami non kembomlo pusi. Lang. Lasi jongsi, alangtum pangkre bi pulote, step kaprek step.